Nihang Longri Baptist Association NKBA ke Parlu area Therepo achiklo niphaing ko rai sipen niphaing ko ra player ni an Nihang Longri Baptist kajalang amei Ingdeng trokeran ke aphong ningkan esek amei pilapen Nihang Longri Baptist Nimarli kajalang amei ningkan phokep ke chok golden jubilee amate sertalin amei mesen pen ki pachun pon Kidam tang parokreser kebra troksi kebra plimate 1974 aning kansi Nihang Longri Baptist Nimarli kajalang amei seng ponsi piniar ni anke arta ningkan phokep choksi chokihola number isi Baptist Church along Nihang Longri Baptist kajalang amei Ingdeng trokkep raner kep aphong lapen Nihang Longri Baptist Nimarli kajalang amei ningkan phokep jubilee amei ketalon panahut me sekat hepilake ahok akijok wana por me phi jeni rong hang pipen me chari pondo Jubilee alu kimo kang pupon Reverend Tenson Bay Executive Secretary NKBA Arideng pen ing pupon lo. Chisik nei pen lun ke parju nong nam ka chithangklong gospel singer Matthew rong pi pen parju pon lo. Lun chito ke parju lake Rechomili Baptist Church Nimarli atum la pen Nihang Longri Baptist Nimarli kajalang amei atum mahin pen parju pon lo. Dan gahodai Reverend Dr. Anderson tong pi pen ahir jume hang pilo. Labang so jubilee ahut athepi hempu ekang jinso alam pache thangji lugang deng pi kli angdeng so Christian kep arna malam ke than pon Dipu Baptist Church Associate Pastor Grenslian rong hang pipen jumesen pen than pajir pon lo Nimarli atum ningkan phokep sertalin ke chokamen pen kadokave rar tum pen choran chupon lo Nihang Longri Baptist kajalang amei angkang kadokave mondoli lapen fellowship aphai thongkep rahini so sedo lame sek arna malam ke than manpeng ke do upper dokmoka Baptist Church Associate Pastor Reverend Dr. Anderson rong pharlapen Dipu Baptist Church Associate Pastor Grenslian rong hangpi alang ne tumdang hini pensi arna malam jumesen pen than pon bomlo me long kadok ave fellowship lapen mondoli aphai ka chetong dun thongkep an chetong pondo pusi atiri kama hin pen pachini lakado kabe bangsuri hini so siar muatum chitong dut lapen atiri kama mondoli atum ahin penta mesen lapen chipadu krup pensi mega pachun japhan saideng pondo lapen rat atum ahin pen kachuru pajir pon thu total thongkebra hini do fellowship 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 pho pen thongkebra hini mondoli ko anang chitong mondoli thongkeb ba na chitong ngadi mondoli thongkeb ba na chitong do kala song bong pen delegates visitors atom nang chitong do bang an delegates to 200 tak thana chitong do lapen visitor pen on 300 do na chitong Oke, itu macam mana korte? Macam ni panang tu pipi lo cisik kita. Kacisik lasan udah tu la bahara pine kam pine ni tu gangda lapen dorde hen ke kacirung edon pen suri si cirung pon lo lapen sang len kap cirung pon lapen la jirpo tum nangarap tum na tum tu la rat kicari song tum hai la number 1 tum la beni adon phai don kan bang di don kep ande hamcher hem plak pan du na tum la edon don na cirung lo adon tin na cirung la pen la par head ja cirung de la song ya cirung re edon man suri si cirung lo la pen la kam guna si kang kiduma la ingda dun lo kan dorde phukyan mang kela jirpo tum nangarap dum tum do Koilamati pen Samson inti carbing long life